Norok hwnkhe Sanjoy si sini? Sanjoy khe pha phai tini o kwthwi o? Nukya na? Je tei kebo nung tong? Nukya. Sanjoy khe phaiya na? Bupha no haima nukha. Sanjoy khe tang phailiya? O, chwngbo to saimaya, chwngbo khe hachwlwi no hwnkhe nukya ta bono. Kwthar no le nunu? Bono thasing oro kisa phaima nukha chwng lama tongphuru. Hwnkhe haiphano ta boro husband habwi tongo nukya ta. Thasing kisa lama him tongma nukha. Oro no phaikhe haima tongo ta. Kwthar nogo nugo na? Kwthar no tai nungnai de tong? Kwthar no nunu? Kwthar no to chwng to o para ni ya. Hwnkhe chwng tabuk se haidrop. Kwthar no nunu sagat da? O kwthwi phaiman. Kwthar no phaima to nukha to bising basang rogo wngwi ta. Sanjoy no le? Sanjoy no to nukya kho ta jora tei. Tobo phai, pha phano phai kena tobo nukya kho ta. Borok dol kaisa wngkha tam phailiya se tam bomo hai. Amo to aswk saichuk to maya. Abono phaini khe te chamani ta. Sanjoy ni sori thing tong na le? Bini sori khe to thik no bo to bujai khe bla jora rogo. Mane je khana mani ta. Aswk no hambai. Thik ase. Yang tikse khwnani lagi na chwng. Bai sir norok bo parani da? O parani ya sini Jore Modi ni se. Acha. Oron paran borok de tongo jaga o? Oron paran borok to iko borok no ta chwng to aswk saimiya chwng to iko Thaniel ni bini mama song no. Naya. Oi, sir. Norok paran da? Kisa mask khulok gadi. Sanjoy le phaima da no? Sanjoy le ang phaimani bon babo le phaijak ta. Hwnkhe kwthar no le? Ang bo tabuk sokphai doro last ni logi o, hwnkhe ang aswk khel khaijak ta, kisa pailai ang tongmani. Da, da. Sing. Sir, norok oron da? Oron te tong, oron, norok oron, oron te tong. Norok oron sina? Sanjoy si sini? Sanjoy ni siniya kaham khe. Kaham khe siniya. Kwthar no le? Kwthar no bo aswk kaham khe siniya ta, kok rok sajak phano siniya ta kaham khe. Norok Sanjoy si sini? Sini o sini ma to. Sanjoy phaima da no? Sanjoy no to ta jora ani mokol o kwlai kho. Phungni thike phaiya kho? Nukya kho. Kwthar no le? Kwthar bo kwthar, o kwthar phaikhe pho. Borok dol kaisa sile na? Dol kaisa. Kwthwi sok pailiya? Kwthwi o phailiya, kirijak lai da phailiya, wngya khe ba. Kunu khlaima se kwrwi hwnkhe tangwi phailiya dol ni kwthwi ba hai da? Abo kaisa uansukmung tongna nango. Nang bumung khe? Ani bumung khe Binoy. O parani no? O parani no. Thaniel ni kwthwi o kwthar khe phaikha, Sanjoy no khe chwng nukliya, hwnkhe borok no swngwi naimani bo phungni theke bini phaimani nukjakliya. Hwnkhe tangwi phailiya, abo bo kaisa proshno. Hwnkhe puilani simi paithak jora bomo hai gothona wngkha kisa chwng cherwi nailaini do. A dino malaina thangphuru norok khorok bwswk thang? Khoroktham. Sab sabo? Da Sanjoy, ang tei sala do? Da Sanjoy, ang, hwnkhe eko Thaniel. Acha, koita somoyo? 10ta laikha. Horni? Norok boro malai sab swkang malainani kok thum? Da Sanjoy. Sanjoy? Sabno swkang sahor? Ano. Tam hwnwi? Bwrwi malaina logi rigadi hinwi sabo swkang. Acha. Khe aboni pore hinkhe norok boro malai Sanjoy bai? Chwng Simpar mat gana o. Ayang si na? Hwnkhe aboni pore hinkhe? Aboni pore khe ang bo yang thang tongkha ta. Boro sal tongkuma sal thang drop. Sal norok koita o meeting khailaikha, malainani bagwi sal tongsini khaikha? Bo aphuru sata. Hwnkhe time hwnkhe horni 10ta o narwkha? Aphuru khe horni 10ta o thangnai sata bo. Acha, aboni pore hwnkhe bono call khaikha Thaniel no? Bono. Sab call khai? Da Sanjoy no. Bini mobile bai? Bini mobile bai. Thik ase. Hwnkhe norok boro malaikha? Tinjona? Si ko mato. Mato no. Tho a mato thanglaigina. Norok horni koita malai mato? Aphuru 8ta, 8:30 rok wngkhana. Nini khe aphuru malaijak de tong? Kwrwi. Thaniel da? Kwrwi bini bo. Sudu Sanjoy simi se malainai na? Da Sanjoy simi. Bong loi khe norok logi rinai ta? Logi rinai simi ta. Norok je kuthum laimani ja jaga thanglaigina tho. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai dadak sidak mapli kasaphikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang dadak sidak mapli. Hwnkhe tei tabuk tei boksano puilano mapli nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna. Tinini mapli bobo hai wngno. Hwnkhe tei tabuk tei boksong tinini mapli wngkha bai se. Thanai salo chini takhuk Thaniel Debbarma o bai khe bui bwtharsijakmani yagulo belai kheno tabuk jora tei bini nok nukhungni bororok eba obo hai family ni bororok belai kheno joli laijak o bunairokno. Tamoni ulo obo hai khe borok kahamno obo hai khe hotat koriya bui bwtharsimani bagwi. Tei amoni yagulo bo belai kheno obo hai mang kwthwi tumani yagulo chini takhuk Sanjoy Debbarma khe tangwi obo hai khe mang kwthwi tuthani phaiya hinwi nai eba bo hai kasto khlaithani phaiya hinwi nai eba nai phaiya hinwi nai. Belai kheno abono twiwi bo lukurok belai kheno tabuk jora twi kok silchawi eba obo hai kok belai kheno khuk pebalai tongkha. Tamoni ulo obo hai khe bini dol wngwi obo hai khe kwthwi siri nai phaiya hinwi nai, obo hai mang kwthwi siri nairwk phaiya hinwi nai, obo hai kokthairokbo belai kheno tabuk jora twi social media o belai kheno khuk pebalaiwi tongkha. Tei abono twiwi bo chini takhuk Kwthar Debbarma borok bo hai khe patimung patikha eba obo hai khe gotona wngkha. Abono twiwi bo chini tei takhuk tei bukhuk songno tini ni salo chini takhuk Kwthar Debbarma kubui kokno sawi khna rikha. Hwnkhe tei takhuk tei bukhuk songno mapli nugwi bo buji manwi tongkhna. Phaidi hwnkhe tei takhuk tei bukhuk song se bisi kok sawi tini ni salo chini takhuk Kwthar Debbarma chini tei takhuk tei bukhuk songno tamo hinwi kok kwcharkha eba bo hai khe message rikha. Abono twiwi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaino. Hwnkhe tei takhuk tei bukhuk songno kisa kaham khe nai tongdi tini no o mapli no. Norok hwnkhe Sanjoy ni sisini? Sanjoy khe pha phai tini o kwthwi o? Nukya na? Je tei kebo nung tong? Nukya. Sanjoy khe phaiya na? Bupha no haima nukha. Sanjoy khe tang phailiya? O, chwngbo to saimaya, chwngbo khe hachwlwi no hwnkhe nukya ta bono. Kwthar no le nunu? Bono thasing oro kisa phaima nukha chwng lama tongphuru. Hwnkhe haiphano ta boro hachwlwi no habwi tongkha nukya ta. Thasing kisa lama him tongma nukha. Oro no phaikhe haima tongo ta. Kwthar nogo nugo na? Kwthar no tai nungnai de tong? Kwthar no nunu? Kwthar no to chwng to o para ni ya. Hwnkhe chwng tabuk se Hyderabad. Acha, Kwthar no nung sakha da? O kwthwi phaiman. Kwthar no phaima to nukha to bising basang rogo wngwi ta. Sanjoy no le? Sanjoy no to nukya kho ta jora tei. Tobo phai, phano phaikha na tobo nukya kho ta. Borok dol kaisa wngkha tam phailiya se tam bomo hai. Amo to aswk saichuk to maya. Abono phaini khe te chamani ta. Sanjoy ni sori thing tong na le? Bini sori khe thik no bo to bujakya bla jora rogo. Mane je khanamani ta. Aswk no hambai. Thik ase. Yang tikse khwnani lagi na chwng. Bai sir, norok o parani da? O parani ya, chwng Jorimoti ni se. Acha. Oron paran borok tei tongo jaga o? Oron paran borok to iko borok no ta, chwng to aswk saimaya, chwng to iko Thaniel ni bini mama song no. Naya. Oi, sir. Norok o paran da? Kisa mask khulogadi. Sanjoy le phaima da no? Sanjoy le ang phaimani bon babo le phaijak ta. Oh. Hwnkhe Kwthar no le? Ang bo tabuk sokha doro last ni logi o, hwnkhe ang aswk khel khaijak kota kisa pailai ang tongmani. Da, da. Sing. Sir, norok oron da? Oron te tong, oron, norok oron, oron te tong. Norok oron sina? Sanjoy si sini? Sanjoy ni siniya kaham khe. Kaham khe siniya. Kwthar no le? Kwthar no bo aswk kaham khe siniya ta, kok rok sajak phano siniya ta kaham khe. Norok Sanjoy si sini? Sini, sini ma to. Sanjoy phaima da no? Sanjoy no to ta jora ani mokol o kwlai kho. Phungni thike phaiya kho? Nukya kho. Kwthar no le? Kwthar bo, Kwthar, o, Kwthar phaikhe pho. Borok dol kaisa sile na? Dol kaisa. Kwthwi sok pailiya? Kwthwi o phailiya, kirijak lai da phailiya, wngya khe ba. Kuno khlaima se kwrwi hwnkhe tangwi phailiya dol ni kwthwi ba hai da? Abo kaisa uansukmung tongna nango. Nang bumung khe? Ani bumung khe Binoy. O parani no? O parani no. Thaniel ni kwthwi o Kwthar khe phaikha, Sanjoy no khe chwng nukliya, hwnkhe borok no swngwi naimani bo phungni theke bini phaimani nukjakliya. Hwnkhe tangwi phailiya, abo bo kaisa proshno. Hwnkhe puilani simi paithak jora bomo hai gothona wngkha, kisa chwng cherwi nailani do. A dino malaina thangphuru norok khorok bwswk thang? Khoroktham. Sab sabo? Da Sanjoy, ang, Khoroktham sala do? Da Sanjoy, ang, hwnkhe iko Thaniel. Acha, koita somoyo? 10ta laikha. Horni? Norok boro malai sab swkang malainani kokthum? Da Sanjoy. Sanjoy? Sabno swkang sahor? Ano. Tam hwnwi? Bwrwi malaina loge rigadi hinwi sabo swkang. Acha. Khe aboni pore hwnkhe norok boro malai Sanjoy bai? Chwng Simpar mat gana o. Ayang o sina? Hwnkhe aboni pore hwnkhe? Aboni pore khe ang bo yang thang tongkha ta. Sal tongkuma sal thang drop. Sal norok koita o meeting khailaikha, malainani bagwi sal tongsini khaikha? Bo aphuru sata. Hwnkhe time hwnkhe horni 10ta o narwkha? Aphuru khe horni 10ta o thangnai sata bo. Acha, aboni pore hwnkhe bono call khaikha Thaniel no? Bono. Sab call khai? Da Sanjoy no. Bini mobile bai? Bini mobile bai. Hwnkhe norok boro malilaikha? Tinjona? Si ko mato, mato no. Tho a mado thanglaigina. Nora horni koito malai mado? Aphuru 8ta, 8:30 wngkha na. Nini khe aphuru malaijak de tong? Kwrwi. Thaniel ni da? Kwrwi bini bo. Sudu Sanjoy simi se malainai na? Da Sanjoy simi. Bong logi khe norok logi rinai ta? Logi rinai simi ta. Norok je kuthum laimani ja jaga thanglaigina tho. Hindi. O Puja bai malaina phuru, o Sanjoy, Sanjoy bai norok kwnwi hwnkha hwnkhe o jora phaikha ta na? Khe tarpore Thaniel khe oro si tong sogo na bo? Bo himwi phai tongo. O jaga o naidi. O aro khe Thaniel ni nok. O jaga bai boro himwi phaio ta. Hwnkhe borok kwnwi hwnkha hwnkhe Sanjoy bai Kwthar hwnkhe norok bike tama bike bai phai? Himwi si phaio, himwi. Himwi phaio? Himwi. Norok malaini thangphuru kunu twlangya? Bike, taik, cycle? Puila swkang bono naphai phuru khe himwi phai ta. Oro himwi phaio? Guluno, Thaniel ta, Thaniel. Acha, norok o jora Sanjoy bai himwi phaikha. Hwnkhe Thaniel bo o jora sokphaikha. Oro se norok kuthumma jaga ta na? Hwnkhe tarpore khe chwng bo phaikhe thanglaikha ta. Nono o Sanjoy bo number bai call khai? Bini number bai no. Number bwswk last o, buku phungla? Musto tong. Musto maya. Acha. Mo 8770 last o? Abo. Obo o kaisa bai nono call khaio, Thaniel bo obo number bai khaio. Om bini babun da, bini da? Bini no bo. Hwnkha khe norok o jaga ni theke bini thanglaikha? Chwng thanglaikha ta aphuru. Yang twi? Himwi a jaga hwnkha khe bo scooty twi phaikha chwng. Bo jaga nong scooty khe? Bo bini nok ni se twi phaio aphuru. Boro tong sok norok khe aphuru? Chwng aphuru lama o tong tongkha ta. Bo jaga o? Bong para lama o. Bong para ni lama o? Bo khe tamo scooty twi phai? O scooty ni. Bini da? Bini no. Thangphuru norok khe bo oboni sai swkang bo da malaikha? Ehe, malai. Oboni puila? Oboni puila. Norok puila logi ma rwmani bono omon first time na? Omono first time. Horo khe tangwi aswk norok time narwkha sa? Bo sao mane o bwrwi sao bono ati hinsa ta ano. O ko bini yong song thubai sa, bini nang song thubai sa, bo malai maya hinsa o ati hinsa ta. Ano da Sanjoy. Acha, khe thubai khe se malai laini ta? Amtwi hinsa o ta bo. Hwnkhe norok khe bai khe thanani bujakna rok kiriya? Ma manjakno hai rok kiriya? Aphuru ang kunu sai se maya. Mane kunu wngkha ta bujakan hin. Bo oboni sai swkang oino bwrwi rok bai bo malai phuru norok logi da ma rwkha, ma malai khe bo oino bwrwi rok bai? Ehe. Omono puila? Borok hamjak lai mani khe buphuru theke? Salsa si pohon sao bo ano. Salsa? Tabuk ko phungo kok saka, hwnkhe hor ko malai khe bo mati hinsa ta bo ano. Sab thepai rw bongno? Thepani khe to Thaniel nongnai, bini sinijak tong lai ko. Bini dol o. Bo o Puja bai Thaniel hwnkhe puila dol ta? Ehe, Puja no siniya po. Mane Puja ni tabuk bini dol rok tongna ta. Bono sinina. O Puja bo tabuk eko. Hwnkhe o Sanjoy bai Puja no thepa tini o Thaniel ni kunu yak kwrwi? Ehe. Kwrwi nya. Tabuk ta. Norok swngya da sa o Sanjoy? Nwng bahai khe o Puja bai sinilai hinwi? Ehe, swngya. Bahai khe hamjak lai khe bo swngya? Ehe. Wa, tam se norok bo. Ang swngya ta. Khe ta khe jachai de khainai khe ta bahai khe hamjak lai khe borok. Swngna je bo kok se ma saliya. Da Sanjoy bai. Ko Puja bai bahai khe malai khe sai se maya ta? Thik ase, bono swnglai sin chwng abo. Hwnkhe norok thanglai khe na? Thanglai khe. Thanglainai, scooty bai thanglai kha? Scooty bai thangwi borok bathagwi norok? Direct bongni a gate gana o. Acha, aro thanglai nai legen tei kisa. Eda. Twi raja da? Bwswk chalom bai? Chalo. Twi raja bwswk kilometer wngno? 4 wngno. Oh, 4 ba ganan ble. Bike bai twrwk saka thangnai le ta. Kaising tong ta. O gothona bo jaga norok bujakman jaga hwnkhe? Abo khai yang tei se gana twi rajani aswk thangya ta. Sanjoy bai Puja malai thani logi rwnai rok Kwthar bai Thaniel o jaga no bathak paimani jaga. Borok ayang borok Kathal Nobin Chaudhary para ni theke o jaga twi raja para o wngya wngya phano 4 ki 5 kilometer kanai yang twi do. Nora dino sabo scooty chalok phai? Ang no. Ang. Hai phuru? Ang no. Nini pore sab kajak? Ani pore da Sanjoy. Sanjoy ni pore? Go Thaniel. O bwrwi no khe borok? U aing to ongkhor hema nugo. O Puja no? O twi tinggi tongmani o wngkha yang twi hamani? Are habo yang bwswk sal? Ang nukya. Nukya nang? Nukya kho. Nukya kho? Nukya kho. Thik ase. Khe nora dino phai phuru? Chalok phai phuru tam kok sai phaile? Kun sai mane haino tam sakang suru muitu maliya. Kun phan salaya? Sakana muitu maliya ta. Acha. Khe phaikha hwnkhe oro tam khailai paikha sakha do? Oro bwthak paikha swkang. Scooty boro ton? O jaga no. O jaga mane puila swkang yang bwthak paimani hwnkhe ang no phirogwi oro yang naisik rikha ta. Acha. Hwnkhe? Tapore chwng oro aswk tongkha. Scooty o? Sabai? Kwtham no. Tinjona? Puila swkang aswk tongkha ta. Hwnkhe da Sanjoy bo bwrwi no call khaio ka. Hwnkhe call khaikhe to phatsa phaimaya bla. Hwnkhe tei kisa tongwi bo bwrwi bo phaikha hwnkhe da Oro phaio bwrwi? Da Sanjoy. U aja nuhurkha ta hwnkhe da Sanjoy thangkha yango. Boro nuhurkha? U a gate gana. Ai, ngo. Ba, tang, wall gana, wall. Wall gana? Ya, wall gana. Ang chakla kisa. Aro o jaga norok phai tinjona bathak paikha. Khe Sanjoy phone khaikha. Phone bwrwi phaikha. Ko odek jora nuhurkha hwnkhe no bo thangkha ta. Thangkha ta. Da Sanjoy thangkha ta phuru. Norok khe? Chwng khe o jaga bwthak kha ta. Nono khe tamni saiklang? Tong tong sokadi, ang thang phaigana hin sao bo. Borok khe borok malaini target, bolongo da na nok bisingo? Nogo no hin sao bo. Samni nogo? Bwrwini nogo. Bwrwini nogo borok permanent wngjak da? Khe bai khe nogo malai manai sa? Sido. Aswk sim sai thangkha ta? Aswk sim sai thangkha ta. Se, se, hwnkha khe? Aphuru koitor tam khana jaga o light kwrwi kunu jaga phano yang phunukla. Yang bo light kwrwi, yang bo light kwrwi. Hwnkhe norok oro achugwi tongkha. Koi ghonta achuk tongkha na? Bisi balgya khu, 2-3 minute, 5 minute rok hwnkhe no a bunai rok swng paikha ta swkang. Samni swng paikha da? Ano no. Tam hwnwi? No oro tang khai tong hwnwi swngo. Nwng khe bahai khe achuk tongmani aphuru? Kuta scooty yang naisik tang khe oro achuk tongma ta tikhe. Nini tei khoroksa hwnkhe Thaniel khe? Bobo ani ukologo no achukjak. Scooty mang achuk laijak? Chwng kwnwi no scooty achuk laijak. Ye sab swkang swng paikha da? Ano swng paio ta. Tam hwnwi? No oro tang khai tong hwnwi. Hwnkhe chwng saka, da Sanjoy naising tongo bo, u aro bwrwi malai tong hwnwi. Chwng saka ta. Norok khe bai khe aswk sutrang se, kisa phano chalak kwrwi norok khe. Direct sai rwo? Direct sai rwo. No bujakna rwkhe o parani borok ulo khe saimang khe bujakna abo hai uansukjakya? Uansukjakya. Hwnkhe, aboni pore? Hwnkhe pore khe borok sao, da Sanjoy, da Sanjoy, da Sanjoy, da Sanjoy naising nangya, no jan thangdi hin sao. Hwnkhe chwng thangkha ta twrwk twrwk. Log log norok thang paikha? Log log. Khoroktham borok, borok khorok bwswk? Khoroktham. Bwswk boyes ni borok wngmano? Eko tabuk babuni boyes kaisa tongo. Hwnkhe tei khoroksa amo khe chehara nukliya, to khe kuchuk kotorma no. Hwnkhe tei khoroksa khe bo khe ukuluk da kajak hwn kwchar siniliya ta se. Borok tam bai phai? Bike bai. Biyang ni phai? Ayang. Ayang ni phai. Tama bike bai phai? Pulsar. Number rok sai man? Colour rok? Colour bo saimanya. Borok bathak phai boni bike? O jaga bwskango eko oro. O jaga o. Hwnkhe nongno saka oro kunu phano khailiya? Oro thang paikha? Chwng thang paikha. Sabo scooty chalok twlang oroni? Ang no. Acha, thangkhe borok yang tei kunu norok saholiya, Sanjoy ni tei phone khlai saholiya? Chwng thangkha oro hwnjago hwno? Mane twrwk twrwk chwng bo, bora taisa call khai chwngno, bono nasingdi sano, hwnkhe chwng twrwk twrwk khe thangkha ta. Hwnkhe chwng thang paikha ta twrwk twrwk khe. Koitar tam khna aphuru? 10 ni sakang. Hwnkhe thangwi norok borok bathaikha? Ayang o jaga o. Bujangma gana o. Bwthakya, choli tongo. Hwnkhe aphuru borok bwthak rikha ta chwng bwskango. Norok o jaga tongo na? Hwnkhe yang twi da bwrwi phai? Yani phaima nuhuro bono. A bwrwino. A khoroktham nwng bai gana gana khe kok saphuru khe bong chehara nukya? Nukya. Andra gundra? Andra gundra. Nwng aswk gana se bong chehara tinjona chehara nukya hwnkhe aswk hachal ni himwi phaima khe nwng bai khe saimang kha. Oro khe nuhur o nokni light phai bwla. Light ni power nuhur tong ta? Abo khe bo jora nuhur kha nwng bono? A jora nuhur kha? Hwnkhe Sanjoy phaina phaikha ta na? Miya hwnkhe o gate to tong? Agi bo? Kwrwi na bwle. Oh. Omo gate kwtal sirjak ta na hwnkhe? Namo puila o kwrwi ta na? Puila to tongo bo? Yang phaikhe le do? Kwrwi? Mo khe kwtal chain chun kotorma rwjak bwla se yang phunla. Chain kotorma tei hapmai jat khe rwjak ta na. Mo pura kwtal di khibi kha da. Thik ase. Tha. Nong para o bulai toklai hwnwi khe khna kisa phano. Khwnaya ani bwsa hospital o. Ba nong para se para gana se gothona kotorma kisa phano khwnaya. Khwnaya ma kal khwnaya bwle. Taphang khwnaya ko? Khwnaya, ago ko khunju sogoi phun thang ang khwnaya. Ang saichung si bwrwi se ani bwsa. Norok khora khunju kaham ko da? Khunju kisa aswk khwna sukya, ai ko ani bwsa hospital mamang. Ang abo se kirima mai chai me. Ani khorang khwnai de to? Khorang de. Ani kok da khwna? Buhrung mane aba abo sai maya. He, ang tamo nwng bai kok se nini bung tamo? Somhati tamba. Oh, mane khwnai tong bwla ang kok swngmani. Somhati. Hwnkhe nini o gana o gothe nangmani. He. Ani bwsa bo kwrwi. Nono paran borok khe phan saya. O jaga khoroktham chwla malai phaimani chini paran borok bai. Sabaijang bui rohorjak kani khe phan sanai kwrwi. Abo khai buma khana bui bai bulaio toklaio mala khe khana ga. Sab bukha sa ani nwng swngya. Swngma saya ta no. Ang tei masa se maya kono phan siya abole. Ani bwsa hospital o se ang saicheng se. He. Nono sab sai khna rw oro gothana kwlai chini para o. Omo hai khe malaini phai bui rohorjak kha hinwi nono sab sa. Nwng phano ano saka iko tabuk. Nono puila sama se. Oh, puila sama kha abui haino se khna te khna te. Borok khna. Abo mwtwi ja khna ang pogwi thangkha bwswk. Bua. Pogwi thango abole. Loleng pok thango? Pogo ang. Tam sani abo. Bwkha ani bwsa hamya. Ang totora laiya. Nono sabo sa nwng muitu manliya? Muitu maya. Kwma da ma swngya sa aphuru ma bulai ni rok sabsa ni ma swngya? Ang ma swngya, abo ma swngya. Ma swngya ba ma swngya sa ta ang nogo sa apa pipa. Aswk gothona kotor mang de nwng swngya? Hospital ang saichung nogo ani bwsa hamya. Ang ko busuk kwnwi no twi ang tongo. Saima pan sana na liya ta na? Saimaya, mane able phade se ang saimaya. Nong parana o riphirik rohonnai rok bai de buna kirja? Kiriya, able borma tongo kiriya. Ang kiriya, ang bus nogo se apa bipa. Nong yang tei borok kwrwi da, tasing yang kisa kok salni yang khenala, yang nisila. O wa se da kisa borok kwbangma nungmani borok, borok paran borok kok sanai sab khar thangma kya. Mas mas saliya kaisa phano. Norok borok kisa kok sai manan le. Hingke norok aro hwnjakha, hwnjakha thani hingke norok phaikha. Chalok phaikha na speed khe de chalok phai. Twrwk twrwk khaino. Mo o jaga bathak phaimani, o jaga o ombai a borok aswk tongmani onek chalaio. Hingke oro oro phaikha hingke no? Borok oro bwthak rikha. Borok tam log log ya rwngthari phai. Chwng ukuluk naisima puila phuru kwrwi. Hingke ulo kha biyangni phai rikha oro bwthak rikha chwngno. Oh, norok phai phuru twrwk twrwk khe de phai? Twrwk twrwk khai. O tei khoroksa sin chwng 21 thama ba hingke tei bono twi da mano hinwi ta borok call khai do hinwi. O Sanjoy khe norok kisa phano call khailiya na? Norok kwnwi simi phai paikha ta? Khe phaikha hingke no, oro sok paikha hingke no, borok log logi ukulugo sok paikha. Oro bwthak rikha ta, bwthak rikha sini bwskango. Hingke chwng bwthak di hinwi sakha chwng bwthak rikha ta. Tapore kheno hingke khoroksa bongni bike ni ongkhorwi sini scooty o kaphaikha. Are? Hingke o tei khoroknwi khe oro simi no o aswk jora ang bahai khe soi khe sai se maliya hingke. Oro khe light de tong aphuru. Nongno scooty o kwchak kaphaikha khoroksa bong bike ni. Hingke? Hingke bo chao thangkha, mane chao tlangkha na ta. Bo oro simi no. Hingke norok khasi siliya oro thik na? Khasi siliya. Tamni hingke oro no bukha. Aphuru no hingke kor nangkha na haima tongo. Do, ko muitu khlaina chesta khaikhe do. Borok tin jona ekta bike o phaikha. Oro kasukha. Hingke kasukha bathak di, bathak di hinwi nong scooty khoroksa kakha. Kaman pore? Chalma jaga si. Chalma jaga kaphai, mane chal rwi tlangkha ta tita. Bo da chaloknai wngwi ka, bo kaya. Bo kaya. Bo se chalogo. Chaloknai jaga ta. Ongkhorwi phai nong scooty nawi borok bo chalokha ta. Bo chalokha ta. Hingke chalokmani pore o? Chalokmani pore khe ang sai maliya, o jaga bwrwi khe soikha. Ar dara asukjak se manwi se swng kwnwi. Thaniel bai kwnwi ta. Andro gundra phano kisa phano mwkhang nukya? O jaga nukya. He. Da hingke bo chalok thang nong scooty buisi chalok tlang thang ta na? Tamni hingke borok ukuluk twi bukha na chwngno kwnwi khe chabwi. Aphuru noi kor. He, o chalok tlang phuru to buya khuna le? Bukha tamni sai maliya hingke o jaga bwrwi khe soikha se. Borno bukha. Hao, thik ase. Phaikha. Scooty start da rwkha borok? O start off khaya ku. O start off se khaya ku na? O on twi scooty on wngjak. Hingke no borok chalokna bagwi oro kakha. Mo mothor ka. Mothor ka. Bujor soikha. Ang sai maliya iko aswk jora, hingke se sai maliya. Hingke pota putu kunu sa bujakma mari phun phun muitu maliya. Muitu maliya. Tar mane or si gothana kha ta na. Or thik buja kha ta. O jaga se sosi tare. Or khwnongno bathar rwkha. O bike dol dol. Current pala pillar duita tongma jaga aro si norok no aswk se last mani na. Oro thik tam khe thangna sai se maliya ta. Sai maliya. Sai maliya sa. Acha. Hingke yang nai phigi de do. Or kwda kwlai khe kwlai khe sai se maliya ta norok. Kwlai ya sa. Buja kha norok kwlai ya khe bagwi sai mansa. Abo khe se mane kwlai ya haima tong ta dara ajo soi kha. Norok o jaga ni theka aro tam khe sogwi khe sai maya khong khe bai khe kwlai khe kwlai ya norok bai. Kwlai khe na ang khai sili ang khe kwlai khe phan mang khno. Oroni pore borok chalokna naiphuru theke norok saisi maliya ta? Harmo hurmo se muitu maliya? Muitu maliya. Aswk da muitu maya wng thaka? Muitu maya wng thaka. Naile do, yang rok kun phano tong. Bong yak kun phano tong? Ha? Boro? Omon jat da wa yang phagila? Yang sini phagil do. Yang phagila do, yang phagil nang phagil de. Thana rok tlang thaka. Je aja bongno bujak manja, bujakma jaga o, bo ma hai wa, ma hai jat. Omon jat da. Tar mane omo, omo da swbaimani wngkha. Bwswk tor. Yaphang ba. Omo jani wa na. Hwnkhe a dino o jaga se bathar wngkha khe omo oroni wa no swkak tala khna ta na. Omo bo swbaijak bole omo jat se hwnkhe boro tei kwrwi. Hwnkhe omo khe it rok baijak khojak. Omo nini nok da? Kokborok koite pare na? Bangla koite pare? Acha, acha. O jaga gothe nangmani, hwnkhe bo do bini nok, apnar nok gor ida ni? Ama gor ida. Bari de oi? Bari de. Acha, oi dine ki gothe nangse kunu sunchi ni? Na, na, sunchi na. Kichu sunchi na? Na. Poto patap, gong gang? Ghumaislam, ghumaislam koitari na. Sonde somoy ghumaislam jar koitari na. Apnar pesone light nai? Na, pesone light nei. Samne light ase bari. Acha. Porer din kuno ehene rokto sokto paisini? Na, ami kuchu paisi na. Mane kuno ghotona hoyse ekhane kuno sunchini? Na, erokom sunchi na. Oi jedin aise police sedin dekchi, unchi ar ki, er age unchi na. Kita hoyse doi jane na, na? Na, na, jani na. Apnar nam? Dilip Debnath. Thik ase. Oi ehene je lash pore royse, ida dekchini apni? Na, dekchi na. Idao dekche na? Na. Sunchini? Na, sunchi emne, sunlo dekchi na. Acha. Kwthar bai Thaniel bujakmani jaga obono, yang tei phunuknai do. Yang khe Borok Katal phaimani lama na. Eko jaga tin mukha, yang phunuknai pura. Jaga phunuk baile. Aje do. Norok ah jaga bathar rijak kha, o borok bathar wngjak puila. O wa tongma jaga o. Do aran thik oro tamkhe sokbai khe sai khna do. Oro ang asukjak se man phaisio. Koite somoyo? Samse saimya tobo 10ta laikha ta. Aphuru chwng hamani hwnkhe bujakma hwnkhe 11ta rok phano wngkha na. Aran theke aswk jora o kwnwi kwchar khe bo kun phan se kwrwi kha tei nini bokhorogo na? Bokhorok. Oro asukjak se man phaisio ta na? Man phaisio ang. Bahai khe asukjak do? Asukjak iko khe. Nwng khe oro hai khe achukjak? Hwnkhe tei khoroksa khe? Bo ani bwskango achukjak. Bo ani ba naisikjak. Nwng rokojak ya? Ehe, rokojak ya. Achukjak mano ta. Nugo ta aphuru kisa. Ehe, nwng se waising direct wngkha achukjak na rokojak ya? Ehe, rokojak ya. Hai khe achukjak kheno waising mokol phlangsa wngkha? Aphuru mane sisai rikha ta. Lengmani. Oh, achukjak twtwi nwng lengjak ta? Amtwi hing tongkha ta. Thaniel khe boma hai khe rokojak? Rokojak ya, bo bo achukjak no, ano nasik tong ta. Ma, hwnkhe norok kwnwi hai khe nasilai se nasilai tonglai ta? Bo bo khaisiya, nwng khaisiya? Khaisiliya ta. Aboni pore hwnkhe? Am pore khai ang tamo wngkha saisi manjak liya, ta bujao khna aphuru uklogo. Aphuru borok tongkho? A bunai rok tongkho ta. Aphuru bo siniya? Siniya. Siniya ko hwnkhe a bute bute no o aro iko oro asuk mane bachaui sao, nwng bon si sini o ta bono a puja biyang no hwnwi yasur sao. Nwng bon si sini bo puja. Sabo swng abo khe? Bong dol bunai no? Iya, bunai ni a nono swngkha ta? Kuchu kotorma. Bono si sini puja ni bini yong ni sao? Bini yong hwn sao aphuru. Abo khe khunju torokha? Abo khe khunju torokha. Tei kaisa, puja nwng lama ni nongkhorma bo nwng muitu mano. Norok thang bike o norok kasai tongmani bo muitu mano. Hwnkhe puja bwswk jora ongkhorwi phaikha, thangma phaima bebak muitu man tongbai hwnkhe. Tongo. O jaga o hwnkhe norok scooty o jaga ni thik bike sokphailiya, bike muitu manliya. Aphuru tamo khe lengjak wngna. O phungsa puila bujak phuru phano norok muitu manliya. Muitu manliya. Bujak, bujak khamani no leng thangkha atita. Puila bujakma sense bari saimaliya ta? Saimaliya ta. Aboni pore hwnkhe do? O puja ni yong no sida sini hwnmani khe abo khe muitu torokha? Abo khe muitu torokha ta. He. Aboni pore hwnkhe? Aboni pore khai hwnkhe tabo bukhna taisa mane lengo sichao, lengo sichao wng tongkha ta ang. Aphuru borok bumung rok se salai, kun phano kok rok, tei tam salai? Tei kun kok saya. Ahino bui tong. Nwng bon si sini puja ni yong se obo nwng samo sim abo khe semang kha ta mane khna kha ta kaham khe no. Aboni pore khe? Aboni pore khe tamo wngjak kha sai manjak ya. Go ulo khe direct ang o jaga twi, o jaga twi mane twi khe buwi twi khani tongma simi mane nukjak kha ta. Hwnkhe kaisa phacha nukrwmani sinjak borok hai se nugwi rw. Sabo? A twi khanai no ta. A twi khani nwng si sini? Ang siniya. Sabo hai ma tongmani aphuru? O ko simpar, ma, o yang ni, boyang ni borok no kaisa tongma hai. Si sini bumung de saima? Samni. Non twi khanai sabo? Abono khe siniya. Aphuru borok bwswk bangna? Borok de pas jona ta. Pas jona nwng bai khe saimang kisa? Aphuru khe semiya ko pas soi jona si hinwi sao. Go te borok o je twi khanai rok, borok ol twi khanai rok sim da pas soi jona? Ehe, twi khanai rok khoroknwi si. Twi khanai khoroknwi borok total pas jona? Pas jona wngkha ta. Tamo wngkha. Nwng aphuru lekhai paijak na? Mane lekhai paijak kho, ang aphuru confirm sai si maya kho. Hwnkhe ulo khe? Ulo khai iko borok sakai pas jona hinwi uansukha ta. Sabo sabo? O je twi khanai rok wngkha saya da borok. O thana o oti oti hin saka ta. Aphuru se saimano pas jona hinwi. Hwnkhe aboni pore non twi khana kha. Nwng aphuru bachajak da? Achukjak, achukjak no. Non twi khanmani pore? Aboni pore khai borok a bunai no khoroksa iko tei khoroksa twi khanai ya. Tei bo twi khanai no abono a bunai rok side khaiwi chwngno yang khe bacharwi iko oro orno ordang hamo scooty saisi maliya bo jaga o. O twi khananai rok hwnkha hwnkhe nongno buya na? He buya borok chwngno. Borok aborokno mana da khai? Mana khai tong ta. Ta busidi, ta busidi hinwi. Aboni pore? Aboni pore khe borok twi khan mane twi khanai akoi chwngno borok kwnwi no mane khoroksa da sochai rwkha, kwnwi da sochai rwkha saisi maliya. Direct scooty kari rwkha ta. Acha. Da. De? Aboni pore scooty kari rwkha. Borok bo da start rikha, ang da start rikha, saimaliya. Hwnkhe chwng gulono bo ani ukulok kari rwkha, hwnkhe chwng ang no chalok thangkha. Nong scooty khe boro aphuru? Oro da wngkha, oro da wngkha, ang saisi maliya. Acha. O twi kharnai rok no, nono scooty kari rwkha ta? Bono kari rwkha ta. Sab chalo? Ang no. Nga chalmo, chalmo ba. Nwng aswk bujakmani pore bo scooty chalok mankho? Saimaliya, bwdwi khe nogo sokya sur saimaliya. Tong choli tongkha ta aphuru? Tong choli, ating tongkha ta. He, do oro scooty kalai khe hwnkhe nini ukulugo sab chala aphuru? Ang chalogo, hwnkhe Thanel ani ukulugo ta. Bono kari rwkha borok no. Oro bujakmani pore bono oro scooty kalai thang mankho? Saimaliya aphuru. Bwsang rogo nongno khai de rohor? Ehe, khaiya. Khlaiya jat khe? Khaiya na. Kha mane chwng aro bwthak phuru nukya, tokon khajak kwrwi. Oro tei tam gotha nangkha aphuru? Aphuru khe chwng thangkha, hwnkhe chwng ukuluk ukuluk nasikliya chwng bo. Thangpai khe ta, thangpai khe o jaga. A pajonani chehera non twi khananai soho, bunai soho, kebni chehera saimanya? Saimaliya. Hosa gwnang da, mokol gwnang da, takulo da, bwkhanai gwnang da, dress tam chumjak? Amo saimaliya. Dress tam. Sudu pujani yong no sida sini man chimin thaise muchung. Amo simi thaise muchung mara kha ta. Da ka, ge yang phadi. Ke oroni da, oroni da norok saisi maliya ta? Hwnkhe do, ayang thangkha hwnkhe? Ayang thangkha, o lama gana o, da Sanjoy, mane swkang bo swkang chwngno call khaikha na, tapore call khaijak mano hwnkhe chwng bono call khaikha, nwng Saboni phone o call khai bo? Go, Thaniel ni phone o. Hwnkhe da Sanjoy bono, ano to just kwrwi, Thaniel ni phone bai no bono call khaikha ta da Sanjoy no. O lama tei ta phaisidi, nwng tei bujaknai hinwi sari phai, hwnkhe Thaniel bono sari kha ta? Ang mane kwnwi kwnwi khe salai kha ta se. Hwnkhe aphuru khe bono o lama tei ta phaisidi hinwi sakha ta, hwnkhe bo kheto tei phaikha, bo yang tei rokom phaikha na hinwi tong. Acha. Hwnkhe tapore khe Sanjoy bujak yang mani karon bo do malai tongkha. Buini nok bisingo. Buini nok bisingo. Hwnkhe norok kwnwi se yang phataro sorgo. Norok khwnwi rohorjakha. Norok lama kasui bujakha. Bujakha. Hwnkhe bo khe yokha ta. Yokha ta. Bono khe rutugwi buliya. Buliya na. Mas maliya ta? Mas maliya hwnkhe. Norok sahor rwkha hwnkhe? Sahor rwkha hwnkhe se. Acha. Hwnkhe norok bo jaga waisa no mokol phiyokya? Direct wahano mato si. Simpara mato. Ua ko norok nasing puila manlaima jaga? Jaga, a jaga o. Aro tongkha hwnkhe no? Rokoi tongkha chwng aro swrapsa. Mane ang to da Sanjoy nasing twi. Koitar tam khna norok rokoi tong phuru? 12ta saimaliya to 12ta rok lai khna haima tong ta. Tapore aro rokoi tongkha chwng swrapsa da Sanjoy no call khaidi ta. Mane bo nasingwi. Hwnkhe bo phaikha mane oroni himwi thangwi se chwng bo malaina hwnkhe chwng. Norok khe scooty tong thang bo ulo himwi se ma phaikha na lasa? Bo himwi ma phaikha ta bo. Chwng bo nasing tongkha. Tapore khe aro no a sing wngkha gana twi tong mane tanki tong twi. Aroni twi tanki naharwi bokhorogo ang no. O bono si sini omo puja ni bini yong si hinwi sao na nono? Ano sao. Yang phai gri sa. Puja ni bini yong hinwi mankha, bo tamo mani kwlaikha? Chini yang khai Puja ni bini yong, o mane yong mani hwnkhe, mama bai jetha? He, bo ta mane bumani, Puja ni bumani bini bwtano hino yong, chini yang o amtwi hino ta yong. Hwnkhe kun kun jaga khe to mama hino. Abo no yong mane no abo bwta no mane Puja ni bini bwta. Mane sorry, Puja ni bini mani bwta. Abo no yong hino chini yang o. Acha. Mo Puja ni bini yong sini mani khe Puja ni bini amani bini dara. Puja ni bini mani bini dara na. Dara, mane abo hai phunukha ta chini yang o hwnkhe, mane kun kun jaga to yong no mama hino. Hwnkhe chini yang o hwnkhe mama ni bini dara no hwnkhe yong hino. Hwnkhe tabuk kon kok babu ni bwta no hwnkhe jetha hino chwng. Hwnkhe kun kebo kebo khai to yong bo hino. Hwnkhe jetha no bisi chini yang o cholo. Hwnkhe tei o je mani bwta, borokno hwnkhe chwng yong no hino. Acha. Chini yang o, mane chini yang side o hwnkhe yong hino ta. Bo khwnaman mote hwnkha hwnkhe bunai Puja ni bini mama. Chini yang o hwnkhe jetha hwnkhe babu ni bwta no se hino. Mane tau kon kok, bini mama sing tongkha ta. Bini mama se obo. Mane kon kok bini mama no bo yong hwn ta. Yong hwn ta. Yang khe yong choli ta na? Yong choli ta chini yang. Acha. Hwnkhe borok ni wngko jati gusti rok no norok sabo tong, Puja ni bini mama kaka song, jasiji khainai khe norok? Ang khwnamani tei ang khoroknwi bumung sai mano. Tabuk o je jotoni o mane bunai bini yong hwnkhe Rakesh hinwi chwng sai mankha. Hwnkhe tei bahai khe? Bahai khe mane o je chini je nungnai rok, borokno saka. Bini yong khe khorok bwswk tong? Bini yong khoroktham tongo hinwi ang khwnao, hai phano khoroknwi ni bumung ang sai mankha. Khoroksa je bunai hwnkhe Rakesh, tei kaisa hwnkhe amoni se okra da na, joto no okra da ang sai maya, tobo kwnwi ni bumung sai mano, tei khoroksa ni mung hwnkhe Moni Kishore hinwi khwnao. Borok da Moni Kishore chwng nogo swngnai ta, borok sai maya ta, borok khoroktham. Bini yong ta he da? Bini yong khoroktham tongo ta, bumani bwta, Puja ni bini mani bwta song khoroktham tongo. Buphayung song thu tong? Abo le ang bo sai maya khwnaya. Swngya khuna? Thik abo chwng jasai khainai le no Puja ni bini yong khorok bwswk tong. Yong khe bini mama. Yong khe bini mama. Confirm wngkha na bo khe bini mama no bo hai ta? Ekdom confirm. O khoroktham bising khoroksa. Confirm ekdom abo 100% confirm. Yang bo khwnajak hwnkhe khe ba? Thik ase. Karon hwnkha hwnkhe bahai khe chwng oro tei bini yong hwnwi sai mankha, tini ani sajla bo aro bujak phuru saka, bo nwng sisini bono, bo Puja ni bini yong hwnwi saka. Hwnkhe tei bahai khe chwng sai mansukmani kok hwnkhe tini o je nuknai rok, je banchi rwnai rok, borokno ta ang koti koti hambai rwo. Bongni bisingtwi no tini ani sajla bo kwthang wngkha. Khoroksa ni bising, mane kwnwi ni bising khoroksa phano kwthang wng torokha. Tini borok jino nukya hwnkha hwnkhe, tini borok kwnwi no oro kwthwi borokno mankha mo. O twi kharnai rok nok khe boro? Khoroksa ni khe to Borgathal Khakchang para hinwi sai mano, khwnao ta. Mung tam bini? Saslang. Tei khoroksa ni khe? Bini nok rok to siniya. Hwnkhe tei khoroksa ni khe oro Urua bari hinwi Urua para o ta. Bumung khe bini? Bini mung khe Uttom. Acha. O twi kharnai rok ni? Twi kharnai borok khe borok ya biyang ni biyang phai tongmani borok khe? Abo le ang je mane je bongni statement ang nukmani, o je Uttom hwnkhe bo Dugrai ni phai hwnwi sao bo. Hwnkhe tei khoroksa hwnkhe ang bo pogwi thangkha, bo boroni phai hwnwi saka. O borok bo sa bai bini dolok bai aromwi chalaio hwnwi sao ta bo ang. O twi khoroknwi kharnai rok alada alada jaga ni se phai o na? Alada alada, sangpile phainai hwnkhe Saslang se. Hwnkhe Saslang phai bo wngkha khe bo pailai yang tongkhana, mana khai ma yang tongkhana, hwnkhe aphuru khe yang ni phaikha je Uttom, mane bono ang dara klaio, bono ang sini tongo. Hwnkhe bo yang phaio, ba age chwng classmate bo porilaijak o da Uttom ba. Hwnkhe bo khoroksa yang ni, khoroksa yang ni ta na? Tei khoroksa khe biyang ni phaikha amo sai maya. Alada alada si ta borok na? Khoroksa khe tobo ang bo kwnwi khe se phainai borok nuk phaikha nai tong bla. Kwnwi, kwnwi khaya. Khoroksa no, khoroksa, khoroksa kheno borok kaklaijak no. Mane janja jala mano phai borok nuk phaio ta. Acha, hwnkhe tabuk o Puja ni bini yong no rom khe no tei khoroknwi ongkhor phaisinai ta? Ongkhor phaisinai. Karon ongkhor phaisinai mane no o je tabuk to bumung khoroktham manjak tongo, Rakesh, Santosh, Somendro. Abo to ekdom confirm no borok. Borok no immediately, sorry, thana romnani wngthung, bongni je saja tongmani, mane borok to borok tamo, tabuk to obo murder case wngkha. Acha, tei kaisa Puja ni bini yong do Rakesh. Hai da? Bini yong Rakesh. O bunai hinwi samani noro? Puja ni bini yong Rakesh. Hwnkha a tei khoroknwi khe bahai khe nongkhorwi phaikha? Bono swngwi de sai mankha? Borokno swngwi borok sai mankha, borokno sabaikha, ta o je nuknai rok. O nungnai rok khe borok sini tongbaio? Sini tongbai borok, abdai haino borok sao ta. Sini tongbai. Acha, o twi kharnai rok se bebak sini baijak ta na? Borok se sao na? Borok se sao. O bunai rok borok no? Hwnkhe norok khe case rwkha? Chwng case rwkha. Tak phano kisa phano kunu khos pata kwrwi kho? Thanani je boro babu rok borok tak phano kunu tamo khai khaiya tong abo bo ang saimaya. Tang khe chwng chini je daito case rwna nangmani chwng ri rikha. Je ani angsla mwtwi mwtwi wngjak, mwtwi khaijak kha, abo chwng saiwi bumung already rwi case rwjak. O khoroktham tak biyang? Borok tabuk kharjak hinwi chwng khwnao. Chwng saimaya abo to ang abono koinai, o kharjak hinphano boni photo to borok boni mangpili to viral wngwi tongo. Hwnkhe je swngcharo chini Tripura hao to wngya khe baira phano thung borok je ja phano tongthung borok, chini borok je nuknai o je culprit rokno nuknai rok borok kisa romwi rinani wngthung. Karon bongni saja manthai tongo. Borok tini bono bo, tini borok o Thaniel bai Kwtharno borok bukha. Borok thinango bo obohaino khlainai. Tamni bagwi hwnkhe borokni, jodi no borokni saja borok maya hwnkhe borok teibo barinai. Cha kaisa. Borok o jagani scooty chalok thanglaikha, tong choliwi. Borok bathagwi laikha, tamo wngkha, tangwi hospital thangliya, abo chwng a spot o thangwi nailaisinai tho. A bujakmani thik norok oro se waisano direct bathak paio na? Chwng o jaga bathak paikha. Aswk 4 kilometer, 5 kilometer bai khe chalok phaimani kha se aswk bujakmani pore. Ang saisi maliya, bahai khe sok paikha. Mane nukbo nukya twi hai wng tongkha ta. Tong choli oro sok paikha na? Oro sok paikha ta. Lama rok si tong sok paikha na? Sok si tongkho. Oro bathak paimani norok tam khaikha sagadi, boro bathak paikha. Direct bwthar rikha. Boro? O jaga scooty ayang nasikjak phuru. Oro stand rikha. Chwng kwrwngno oro rokoi tonglaikha. Oro? O jaga. Nwng khe biyang rokojak, bo khe biyang rokojak? Bo yang na. Bo jaga o? Bahai khe rokojak ta phuru. Nwng yango, bo yango? Yang dang, yang nong. Do hwnkhe, do basa gadi. Rokor tei tam salai tong, tam wnglaikha, tam khaikha. Aphuru do, da Sanjoy call khai kota. Oro? Oro simi. Tongtwi? Sabo khlai? Bini boro khai khe mo. Ang no khaima haima tong. Bini number bai ta. Thaniel number bai. Hwnkhe aboni pore? Hwnkhe aboni pore khe da Sanjoy saka nwng oro phaisidi himwi ta. Ato em to puila sajak no. Nwng ko ta ni him phaisidi hinwi. Hwnkhe to khe bor sok paikha mwtwi bor bwswk jora sok paikha mane swng swng tong ta bono. Gam phwrwng khe chwng muktwi thana rok naio. Hwnkhe mane muktwi thana rok naio. Hwnkhe da Sanjoy no tamo o call khati khati no mane bor sok paikha sari call tanliya aphuru. Hwnkhe saka bono o jagani twi naharwi chwngno bokhorok kiyari phaidi hinwi. Sabono? Da Sanjoy no. Oh, norok lori simale thangliya? Thangmaliya. Boron twi? Iko twi. Phungla. O school ni Sintex o twi tongo. Oro ba motamti Thaniel song nok bai gana sokpai khe lasa norok bo na? Thaniel no oroni tlango, oro norok sokpai phika na? Dangke, aboni pore? Pore khe hwnkhe bo bokhorok twi lwi phaikha, mane sokpai ta. Lekha bo himwi phanya hwnkhe liyanai bile. Bo sokpaikha? Mane sokpaikha, aini himwi sokpaikha ta. Tapore khe bono twi nahagadi hinma, twi ja tuk, twi no nahaka aro, twi naharwi no tar mane khe bokhorok rikha, hwnkhe kwlai thangkha ang hao taisa. Tei sisaliya? Mare basa khe, ta puila swkang basajak tongmani, hwnkhe twi lwkhano hao kwlai thangkha. Hwnkhe Thaniel ang tei basa kha ta, kwlai pai thangkha basa sikha taisa. Hwnkhe Thaniel o tei bo, Thaniel no kwnwi khe twi rijak kha, bo kwlai thangjak kha. Hwnkhe se aphuru khe chwng salaikha da Sanjoy, o Thaniel bo sao, chwng tini tai no thaliya nini no thulai sini hinwi, hwnkhe bo sao, "Ih, himdi," hinwi, hwnkhe chwng bini thang thulai khe ta. Sanjoy nogo? Da Sanjoy nogo. Norok do, nono khe biyang yang ni sila, nini bor bor phatika? Yang phurung pele da. Oro phatika? Subjak ya kho? Nor tak bo doctor thang kho? Thangka. Acha. Hwnkhe norok khe o bujagwi phainai, tos thonwi rokno nailaikha, sao boro dukhu mankha, boro thwi phaikha. Abo sur chwng naina, busukno nailiya? Chwng nailiya. Go Sanjoy phainai naiphikha? Bo khe naikha. O ukuluk sini wngkha ta, o ri no kanjak, khulugwi naikha ta. Aphuru. Thwi rok kuplung da? Bo kun mane o nini do se? Ano iko or simi ta thwi. O bokhorogo. O tonglai norok khe tamo doctor thanglailiya? Kirimani akuma bai nogo se thangnai kha siliya. Mane ta kibo kirio, hwnkhe sabno kiri? Baba songno mane tei nogo thangwi da labo lachio. Ati heng tongkha ta se. Acha, norok aswk suja na? Aro norok tam khaina phai hwnkhe bwrwi malaina phai direct sai rikha ta. Suja kosom. Direct sai rikha. Kun chalak suluk khaina rikha kho. Mono puila buini logi mar wngkho, logi mar man ta. Puila bwla, hwnkhe swngkai sai rikha ta swng. Nijini katino swngse saimaya kota na? Saimaya. Nini boyes bwswk wngkha? 22. O Thaniel hinkhe? Bini 16 da 17. Sonjoy ni la? Bini ansai tei 25 rok wngkhna. Hwnkhe oro tonglaimani pore hwnkhe norok Sonjoy nogo thuilaikha? Thuilaikha chwng aphuru. Thumani pore? Thumani pore khe bo phungai kwpai rikha. Sabo? Thaniel. Aphuru khe norokno nailaikha sa phungai khe hwnkhe to nuklaikha na. Saboni kwsa, saboni phatijak. Aphuru bo naiya khu. O rubber bari thangphuru se bini aphuru se ang yang nainai ta. Aphuru kanchil khukya kho chwng kwnwi no. Sonjoy nokho boro? Tal iko ta mura o. Acha, bondo aro no se nailaiya kho, boro thang nailaikha norok khe? Chwng o bong nogan nok ukulukni rubber bari o thangwi. Tophano kanchil khugwi nailaiya se. Bokhorok simi ahai khe naikha ta. Hwnkhe aphuru bo kaham kho na? Aphuru kok kaham khe sai mankho bo. Jodi aphuru thangkha hwnkhe norok bwswk basi da Thaniel? Bansi ta. Nini babu ama songno kirikha, takhuk bukhurok kirikha, lachikha ta? Lachikha ta. Bwrwi malai thangwi bujago hwnwi sajang kirikha ta na? Sajang kirikha ta. Tei boro boro bujakha, tak phano naiya kho da? Naikhe, tabuk khe iko, oro kaisa. Khna. Oro bujakha? Kai ko oro. Morok somsa baikha? Somsa baikha ta. Tabuk khe. Hwnkhe khunju phatikha? Hwnkhe bokhorok phatikha? Tei omo do khungnai la? O ma. Nono wa bai tang khna ta na? Omo do tak 6-7 din kai thang khe do hasa ham tong khna. Nadi. Himba bura sabai bujakma hing tongwi khlasa. Jele sob bujakma se pura naila khe kabai. Nadi. Himba o swkango o Jompui o drugs chai o kharnai hwnwi bujaknai hing tongkha lomba. Aphuru rehab center o gothenang phuru bujakma hing tongkha lomba Jompui ni. Nadi, pura somsa baikha, somsa baikha, beng latha mari mang tana. O latha mari hamnani onek nango. O, yang somsa baikha phung phaila. Iko rogo. Phikung mangse ta nongno wak buthwi se bukhna le. Wansa bo khna o? Aro wansa chwng aro thang phuru nong se swng swng aro bwthak tongya da. Kokborok manai bo sao. Ang o biyang se dalan sung kai iko oro no. Ani o ko ani cherai. Iko omtwi sakha ta. Hwnkhe o hai de dara hwnkhe i. Musuk buma hai se khna se abo hwn sao. Bo khe bai khe musuk buma hai khnai tongsa? Mane borok sijajak hwn sao. Hwnkhe borok boni wansa no jotono sojak khibai khe hwn sao. O, auto chalok phain da? Ehe, auto chalok ya, aro paran borok, o je Sibir ni paran borok. O, borok para gana khna hor tongkha ta? Khna hor tongkha ta. Hai phano borok thangrakya ta. O je o ghotna jaga borok thangrakya. Buma khe khwnai tongkha, phairakliya ta? Tongkha sao, musuk bwtwi buma khe bukha sao. Hwnkhe iko je o system nai ba. Abo hain ta. Hwnkhe o phikungo to pura yak, phikung, bokhorok, khunju, tei yang oro gole tei tong. Kwrwi na? Tei yakung rok le? Bolo khogri tang na basa basa de sepra khe. Abo ang sai se maliya. Hwnkhe Thaniel no khe boro boro bukha, Thaniel no buda phikungo sim da? Phikungo bokhorok bo nugo. Bini tam wngkha norok nailai phuru? Nailai phuru khe chwng kanji khugwi naiya bla. Bokhorok simi koro bujak nugo ta somsajak. Bini khe phatijak ya bokhorok mane bahan phatijak ya ta. Norok thaisa phano sai manliya chwngno tamni bagwi bukha. Chwng do dus bo kwrwi je malainani budi. Hai rok phano kus phano sai manliya na. Borok bo kok saya. A je chwngno nwng bonsi sini bo puja bini yong hwnwi a simi sini mane saka ta borok. O sana khe bini dol ta. A bunai rok dol ta. Khoroktham khoroktham da bo naikhe aro ni bisingo bo paksa buya. Abo semiya to tinjon ang bunai ta bukhai se ba borok ba. Mong kang khe Kwthar chwngni nok. Omo nong dugan wng nale nogo dugan dai tong tena. Nwng da rw? Ma song ta. Ang nwng khe bo class o porikha? Second, fourth semester o college ni. Aswk bujakmani nwng doctor da ma naijakha? Waisa ma naijakha, tabuk taisa naijak nang sao ta. Tangwi thangya, borti rok tongya? Rang kwrwi. Soi soi rang kwrwi bagwi nwng ma naijak yang tong tabuk? Rang kwrwi ni bagwi. Norok bo dugan rok rwi tong mole sa? Abo kisa misa choli ma, choli drop ya ta. Ya drop ta. Bwswk rok nang naijaknani hinkhe? Nango hwn sao. Bwswk nang. X-ray rok ma khaikha? Abo khaikha. Tei tam khai nangkho? Tei ta, taisa naijakna nango hwn sao ta. Ta khe tam khai di hwn? Taisa X-ray khai nai di hwn sao ta. Full body le non check up khe khaikha? Khaya ko. Oh, thik ase. Ni Google Pay te tong? Tongo. Sing sai di, je chubanai rok phano chuba thung ta. Tong. Sai di da. Number bai. Nini number sai di. Ani number 6009821061. Oro Google Pay number tamni phaini bumung? Kwthar Debbarma hinwi haino. Thik ase. Hwnkhe bono je chubana muchungnai rok chubai mano, hwnkha hwnkhe bo o bujakmani kaham khe ma naijak kho. Sori rok phano naijak thung, kebo chubanai tongkha hwnkhe bono chubajadi hwnkhe chwng ta kisa Sonjoy bai kisa kok sai nailen. Nwng o Thaniel bai hwnkhe o Kwthar no call khai ringmani, nwngni ringna le? Ringma hwnkha khe Kwthar no ang no ringo, Thaniel bai ang khe kok chablai no thalaio. Puila sabai thanglaigra puila nwng? Thangma khe chwng khoroktham khe thanglaio. Puila norok koita o kuthum laikha, buphuru kok chap laikha, malainani bagwi? Malainani bagwi hwnkhe chwng Thaniel bai kwnwi sari no kok salaikha. Aboni pore puila boroni theke thanglaimani? Nokni simi. Oroni theke? Oroni theke. Nwng scooty bai de thang? Ang scooty bai o twi raja thangphuru khe ang scooty bai. Oroni theke kutulaimani? Oroni kutulaimani hwnkha khe. Nwng saichung? Thaniel bai malai phuru de. Oroni nwng saichung da nini dolok bai buphuru malai laikha? Borok kuthum laikha? Malai ma hwnkha khe ang borok bai sarigo borok ani oro nahai laikha. Nini nogo? Borok khoroknwi no? Khoroknwi hwnkha khe chwng Kwthar bai thangwi Thaniel no lama odek jora naharkha. Norok puila Kwthar bai thanglaigra kha ta? Bo jora thangwi naharlaikha? Bongni lama odek jora. Okurbari school gana jora. Aro thangwi nahar phaikha ta Thaniel no? Nahar phaikha. Norok khoroktham khe thanglaikha yang scooty bai? Chwng khoroktham khlaiwi twi raja o thanglaikha. Nwng Thaniel chwngno, Kwthar chwngno call khaimani hinkhe? Nini phone bai de khlai? Ani phone bai khlaio. Nini phone nosto hwnwi khwnamale? Ani phone khe ang jephru malaina thango, aphuru ang phone duita twlango. Nini phone khe nosto da? Ani phone nosto no, kisa speaker rok thangjak a somoyo. Call da khaimankho? Call khe khaimano. Call khaiman phano ang aphuru o phone speaker nosto hinwi babuni phone no sim dawi ang kok saka borok bai. Nini number ta? Ani number bai. Acha, tei kisa norok o jaga thanglaikha, scooty bai thanglaikha. Nwng khe sam nogo bwrwi bai malaikha? Ang khe Puja nogo ma thang malaikha. Bini ama babu song khe? Bini ama babu songno ang saimanya borok. Kwrwi? Kwrwi. Bong nogo tei kebo phano kwrwi? Bini ano simi tong. Bini babu ama song kwthang kho da? Kwthang kho. Ka din bing thang bai? Sese. Ang abo swngya. Ba nini bwrwi no nini babu ama song bor thang bai se tini hin kun phan swngya? Swngya ang. Bini nana khe tam khai tong? Bini nana khe aphuru thujak. Nwng ba puila first time se malai hwnwi khwnao hwnkha khe, bahai khe aswk nogo thangwi malai nini kha torkha hinkhe? Hwnkha khe abo tormani hwnkha khe. Nok solman bo balukha? Balukya kho, ekdin o kho. Sab thepai rw nongno? Theba ma khai chwng Thaniel bai kwrwi no malainani hinwi kok salaiwi ano rwma khai number rwma khe Thaniel rw. Thaniel? Thaniel rw number. O Puja number ta? Puja number rw. Photo khe no nukha se nwng o Puja number? Nukha. Sab phunuk? Thaniel phunugo. O Thaniel khe bo Puja bai dol da? Borok khai dol da dol ya aswk ba ang kaham khe saimani chukya, tophano ano Puja ni number Thaniel rw. Hinkhe rwkheno nwng kok saka? Kok saka. Acha, nwng da swkang swng, bo da swkang swng? Nwng swkang swngo? Tamno? Hamjago hinwi Puja no ta? Ang no swkang swngkha. Waisa loglong gosirkha? Bo bo gosikha. Nwng photo da rohor bono? Ang photo rohorya, photo rohorya phano bo gosina kha. Nukya wngya waisa no hamjago hinwi gosina kha? Hamjago hinwi to gosiya, adino malai laina hinwi chwng salaiwi bo gosina kha. Waisa puila ni dino se nukya, chwla no nukya, mwkhang nukya, waisa direct nogo kwchar kha? Nogo kwchar kha. Nogo to kwchaya chwng aphuru malai lainani hinwi chwng salaijak, tarpore bo ano ulo se nogo twlango. Puila ni dino bo bui hotel rogo, bazar rogo, oni jaga rogo se malai bwle, nong khe agini kwcham hai choljak, 1 bosor, 1.5 bosor kwcham hai, waisa direct nogo se kwcharo na? Nogo nogo se thanglai ta norok? Nogo thango. Thik ase, malaimani koi ghonta rok tong khna norok? Puja bai malaimani. Ang bo bai malaimani hingkha khe aro adha ghonta rok hai tong. Nono puila nukphuru mane chajakya rok dong, chajago, thik no, abo hai rok da? Abtwi no hinwi bo gosina kha, chajago hinwi. Hinkhe tarpore norok malaimani pore hingkha hinkhe? Tarpore malaimani pore hingkha khe, chwng malai tongphuru Kwthar ano call khaikha. Aphuru nwng je chwng phaima lama ta phaisidi hinwi chwng bujak tongkha hinwi sao. Nini do khobor waisa abo se sogirao na? Abo se swkang sogirao. Aboni pore hinkhe? Aboni pore hingkha khe ang kheto twi aphuru phaikha. Bo ano sarwi. Ang lama twi phailiya? Lama twi phailiya. Kheto kheto no phaikha? Kheto kheto ang ekdom dophra kaphra khai khaprum phaikha. Acha. Hwnkha hwnkhe, aboni pore hwnkhe? Aboni pore hwnkha khe ang borok bai Kulbari school o thang malaikha. Malaimani pore borok tamo sa aphuru? Borok aphuru sakha. O Thaniel bo kwthar ta, nwng do nini bokhorok do thik, borok do bujagwi last. Aphuru tam tam rok sai tong borok? Borok sama hwnkha khe bwsarok sai tong bai kha, yogwi tong bai kha hinwi sao. Chwng bujagwi se haio hwnkha kai ba yogwi rok tongo, bwsarok sai tong kha hinwi sakha hwnkha kai. Aswkno ang aphuru borokno school ni twi naharwi bokhorogo twi lukha. Aboni pore? Aboni pore khai borokno ang nogo twi phaikha. Nini nogo? Ang nogo. Boro muthukha? Thumakha o nok muthuru. Bo jaga o? Iko o nok. Nini da phungla? Or se muthu na? Or muthuru. Koitor tang phana noro or thulai phuru? Aphuru thulaimani 12:30 rok hai wngkha na. O, horo sokpai laikha ta na? Horo sokpai laikha. Boro muthukha se bongno? Oro muthuru. Kwthal bai Thaniel no? Kwthal bai Thaniel no. Flashlight dila. Nangya. Je, a dino bong dehero pura thwi mamang da, boma hai check da khaini keno? Aphuru to bong bwsago aphuru to thwi kwrwi. Hingkha khe Thaniel yago khe kisa yak kwsa thangjak tong. Mane bokhorok phatijak rok, borok borok bujak kha nwng check da khaini khe a dino? Ang a dino kwtharno simi check khai khe Thaniel ni khe aswk nukjakya. Hingkha kwtharno khe bini khunju dukhu manjak nukha. Hingkha khe phikungo latha bari rwjakmani bwcham bwcham nukha. Thwi rok khe haino ongkhor tongya? Ehe, aphuru nongkhor tongya. Kau jegen thuna, bo khe philang bisina kisa. Thaniel no khe biyang muthukha, kwthar no khe biyang muthukha? Thaniel no khe muthuru o, kwthar no khe muthuru o. Nwng khe? Ang khe ayang kinaro thukha. Hakhe se thulai sio na? Yang bokhorok rohorjak? Yang bokhorok rohorjak. Thik ase to. Hingkhe Bachamani pore hingkha hingkhe? Bachamani pore ang borokno, bongno Labarbari o twlang thangkha. Bo Labarbari? Iko Labarbari. Iko sinok muklugo no obo. Tam khainani? Sinogo ta aphuru tere tirini borok kwbangma, hingkha khe nogo toniya karwi ang bongno twlangwi thangkha aro. Hingkhe nwng khe bono o hor rogo phung ai phano tang doctor twlang liya. Nini do bokhorok kaham, borok do uansukna rwngya phano wngkha na. Chwng kiriwi, chwng khogwi se malai laimani kaisa. Kiriwi laisiwi chwng obo uanwi chinta habwi chwng sasa salai liya. Sabno kirikha nwng khe? Kirimani hingkha khe ma baba songno no kirikha. Tai? Tai bini ma baba songno bo kirikha. Chwng khe obwswk kisa chabaino hamwi de thangno hinwi chwng uansuk laikha. Thik ase. Khe nwng khe tini kwthwi the thangkha? Ang nono kwthwi makha rutukha. Ano thangkamo ang thangnani hinwi uansuk tongmani bong parani borok rok ano tei lukurok bo ano chajakya wng tongbaikha hinwi ang kiriwi thangliya aro. Thik ase. Nwng nini dol thwimani ba nwng thana muchung tongkha na he da? Thana muchung tongo ang. Hingkha khe ano bo langka borokno chajakya wng tongbaio. Sabo tamo hwn? Hinma khe nwngno logi twlangwi bwtharo atirok kotokgula kok salaio. Hingkha khe ang kiriwi ang nokni se nokhla rwya. Chano chwng agini simi se dol kaisa tongo hingkha khe chwng dol kaisa no thalaikha. Abo kaisa incident ta na? Accident. Sititi khlaimaya ta? Sititi ang saimaya. Sititi rok kunu khlaimani. Hingkhe o puja khe tak bo jaga o kok rok salai de tong kheno ro? He ang kok saliya, adini simi no bo bai kok ma saliya. Tangwi? Bini phone number kwrwi da? Tongo. Tong phano ang adini simi no kok se ma saliya bo bai. Tangwi kok ma saliya? Tamo wngkha ang saimaliya. Nwng bini number call khai de naikha? Call khai naikha, aphuru call habya. Hingkhe a horo khe norok kok da ma salai khe sa, ma borok bujak sukale hai rai sirai hinwi aphuru call khai hole da? Khai hole ang borno jai khaimang khaimang jo tong su. Ang adin salsa muktri se thangliya kaham khe. Nini puja bo kisa phano call khai holiya? Khai holiya. Puja ni bini yong hinwi himani, bini abo bini mama song si bile na? Ang saimaya abo bini yong song da, bini mama song da ang abo saimaya. Tei hwnkhe bwskango norok khe o puja bai relation kaklaina bwskango tongphinai? Bwskango bo logi rikha ang tongphinai. Hwnkhe nini dol rok bagwi tamo sana muchung? Ang sana muchungma khai hai se. Nini logi thangwi je borok do gotha nang thangai da bujakha hinwi ta? Bujakha. Ai je bunai rokno ang aswk khe chajakya, aswk khe ang borokno sasti rwna muchungo. Borokno tei sara jibon tei borok umer ket hinjakna tei obo tei yokya tei ang borokno sao. Jeske phano je media rokno, police rokno ang sana muchungo, borokno jes dati dati khe romna tei. Hwnkhe Nini logi thangnai je bujaknai rokni bagwi nwng tamo sana muchung? Kwthar bai Thaniel, Thaniel de thwi thangkha, o kwtharni bagwi tamo sana muchung? Kwtharni bagwi khe ang sana muchungo nwng kaham kwrwng khe tongdi. Ang logi somani bagwi bo motwi wngkha rok hino ang sana muchungo. Ang bono nakar sano, ang bono a dino logi somani bagwi. Bono khe tangwi lama kwlai thangkha nwng huijak phano tongdi, ani logi phano himdi hwnkhe tangwi saliya. Aphuru sanani ang log logi no haino kok se hingkha khe puja ano nogo twlangwi thangkha. Aphuruni bagwi ang borok bai kaham kok bo ma salailiya. Borok aphuru ani gana no tong tongmani hingkha khe puja ano sarwi ang aphuru bini gana thangpaikha, hingkha khe aphuru khe borok lama no tong tongkha. Kisa lerkha ta? Kisa lerwi thangkha. Thik ase, hingkhe bahai nwng le chubana rok da hin tong nini dol no, boni dol ni rang rok kwrwi? Chubana hinwi uansuk tongo ang. Thik ase. Hinkhe norok salaimani o Sanjoy khe tangwi bujakya, hwnkhe baksani swngmung hai tongo ya deba? A bini logi thanai rok do lama o se hinkhe ba, bo do ayang nok bising se malai tong hinkhe bo borok bujak sinai ba. Obo hinkhe no bo bujakya khatio. Hwnkhe tabuk do poriskar wng phaikha, kwthar do poriskar sai tongkha, puja ni bini yong se obo hinwi abo je bujak phuru khnamani, ta puja ni bini yong no romkha hinkhe no bebak clear wng baikha. Tabuk a je tamo kama ang do nuknai je kho twi khanai rok, borok bo do sakha hinwi khwnao. Borokno bo ang siniya. Nwng o twi kharnai rok, o bunai rokno sinio hwnwi samani khe khwnakha. Sinio to hinwi ang je video rogo nukmani khe ang khwnakha, moto khe ang sinio, twi khanai rok sinio hinwi ang video o nukha obo. Ani bwsa hamjak tani borok ri hin twlangkha. Sabo ri hin twlang? Ani Sanjoy, ani bwsajwla Sanjoy ri hin twlang thani hwnkhe borok thangkha. Thangkha hwnkhe aro gothona gothika tei kuno ani chwrai to saimaliya hwnkhe tabuk chwng para kaisa kwthalai tongna nango. Walai kaija jahate ulo wngya tei mwkhang somlai. Nongno jeda jolijak? Jolijak ya borok joto jolijak ya na haima tongo, jolijak khai to phaiwi koto kisu khai phai kemo borok bo jolina kok ya. Amo bo kebo ya ani yong no ani buprangjwkni bwsajwla no. Norok khe kwthwi te thanglai khe tini? Ang thangkha thangma khai, hwnkhe ang horok ri maya ba, hwnkhe ang aro tongbuliya phaikha. Kwthwi phaikhe ang kiphilwi phaikha ta. Thik ase. Norok bisingo kuno a Thaniel song bai kuno kheklaimani, jolilaimani abo hai rok kwrwi na le? Ani to kwrwi, borok se joto joli joli abo to ang saimana kok ya. Ani bwkha khe ekdom srai srai kaham. Ang kuno jobo joliya, kuno man bo twiya, ang kuno wngjakya hwnkhe tabuk chwng je a bunai rokno manwi sasti rinani abo bo bai ang bai no chubai mankhe chao, bo saichung bo chubai maya, ang saichung bo chubai maya, romwi maya. Dol khaino chubalainani muchungo ta. Tabo asol karon wngkha kok hwnkha hwnkhe o bunai rokno romnani si na? Bunai rokno romna muchung. Jesa jaga phano tongthung hwnkhe abo tabuk chini thanani police rok wngthung ba media rok wngthung borok joto jaga no phir baikha hwnkhe photo rohorkhe no borok jesa jaga ha o phano tongthung manjaknai borok manjakya thanglak. Nwng bumung khe? Ani bumung khe Biswa Kumar Debbarma. Sanjoy ni bini babu? Sanjoy ni bupha.